A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah masih memberikan kekuatan kepada kita, kuat, sehat, jasmani dan rohani, sehingga kita dapat mengalahkan keinginan kita untuk kita tidur di waktu mana sedap kita tidur karena penat bekerja. Allah masih berikan kita kekuatan untuk kita hadir menjadi jemputan, menghadiri jemputan Allah, menjadi tetamu Allah di surah yang penuh barakah ini insyaallah. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah banyak dan tak terhitung dan tak dapat dihitung. Baginda memberikan panduan kepada kita melalui hadis-hadis baginda, ilmu yang diajarkan kepada para sahabat, kemudian kepada para tabi'in, kepada para alim ulama, kepada guru-guru agama, sehingga sampailah kepada kita. Dan itu akan memandu kita menuju keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Risaunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, bahkan beliau menunggu di tepi titian siratal mustaqim ketika umatnya satu persatu dihisab oleh Allah untuk masuk, apakah masuk ke dalam syurga ataukah sebaliknya, na'udzubillah min dzalik. Maka ketika Rasulullah SAW melihat umatnya yang dihisab, kemudian melalui titian siratal mustaqim, baginda bersabda, baginda berdoa, salim, salim, salim. Ini sebagai bentuk betapa baginda sallallahu alaihi wasallam sangat menyayangi umatnya. Dan para malaikat juga sebagaimana disebutkan dalam hadis qudsi, para malaikat mengambil berat dan mengambil tahu dengan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat daripada Sina Anas bin Malik diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Nuaim. Ketika malaikat berkata kepada Allah, ya Rabb, hambamu engkau sempitkan rezekinya, rezekinya engkau sempitkan, bala ditimpakan, diujikan kepadanya, tetapi dia tetap beriman kepadamu ya Allah. Malaikat bertanya kepada Allah, ya Allah, adakah patut hambamu yang beriman kepadamu engkau sempitkan rezekinya, engkau timpakan kepadanya penyakit, engkau uji dia dengan bala dan musibah, sedangkan dia beriman ya Allah. Ini sebagai bentuk malaikat mengambil berat, mengambil tahu kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Allah, ikshifu antawabiha. Kalau kamu nak tahu, kamu pergi tengok apa pahala yang aku janjikan kepada mereka. Maka setelah malaikat pergi mencari, pergi melihat nama Fulan bin Fulan,
rezekinya sempit, kehidupannya penuh dengan ujian, bala dan musibah. Setelah dia melihat, maka kata malaikat, ya Allah, ya Rabbi, kalau macam inilah pahala yang kau janjikan kepada mereka, tak mengapa ujian dunia ini tidak ada apa-apanya ya Allah. Kemudian malaikat menyambung lagi dalam hadis, ya Allah, hambamu kau luaskan rezekinya, kau elakkan dia daripada musibah, bala dan bencana, harta melimpah, kesehatan prima, tapi dia kafir ya Allah, dia tidak menyembahmu ya Allah. Maka kata Allah, pergi tengok apa yang aku janjikan kepadanya. Maka setelah para malaikat melihat apa yang Allah janjikan kepada hamba yang kafir tadi, kata malaikat, ya Allah, kalau macam inilah akibat yang engkau akan timpakan kepadanya kerana dia kafir, rizkinya engkau luaskan, hidupnya engkau beri selesa ya Allah. Kata malaikat, ini ternyata tidak ada apa-apanya, sama sekali kehidupan yang selesa, rezeki melimpah ini tidak memberikan manfaat sama sekali. Tuan-tuan rahimakumullah, ini salah satu daripada bentuk sokongan para malaikat kepada hamba-hamba Allah yang beriman, sehingga disampaikan dalam hadis qudsi untuk sampai kabar ini kepada kita. Kalau ternyata Allah uji kita di dunia ini dengan satu musibah, bala dan bencana, malaikat telah melihat pahala yang Allah janjikan kepada kita, sehingga malaikat katakan, tak mengapalah diuji dengan ujian macam manapun beratnya di dunia, kerana pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi dengan syarat tentunya kita kena bersabar atas segala ujian dan dugaan. Macam mana pula kalau kita tak diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Fabiha wa ni'mah. Lagi bagus, lagi baik. Tetapi ingat, ujian Allah Subhanahu wa ta'ala datang bukan hanya dalam bentuk sesuatu yang menduka citakan. Terkadang ujian itu datang dalam bentuk keselesaan, dalam bentuk nikmat. Tetapi apabila kita tidak mampu untuk menghadapi, untuk melakukan nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah, tidak mensyukurinya, tidak menunjukkan kepada Allah rasa syukur kita dengan ibadah yang terbaik. Kita, di antara kita ramai yang kerja office, maknanya kerja betul-betul. Kita tidak mungkin kerja asal-asal ataupun acak-acak. Mesti majikan kita, bos kita akan marah, ataupun mungkin akan ditegur, bahkan mungkin akan dibuang kerja. Macam mana kalau ibadah untuk kehidupan abadi kita tidak sempurnakan, kita tidak buat dengan cara yang terbaik, kita tidak penuhi rukun dan syaratnya, maka kita bayangkan tak terpenuhi rukun dan syarat sebuah ibadah, maka seperti kita tidak melakukan ibadah, tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibarat file itu dalam folder dalam komputer kita kosong isinya, nama saja ada. Solat 5 waktu, type buka, ternyata kosong. Apa saja ibadah kita berusaha untuk melakukan dengan cara yang terbaik. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita, sehingga dengan kekuatan yang Allah kurniakan kepada kita, kita mampu untuk melaksanakan ibadah dengan cara yang terbaik. Hadirin jemaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita masih dengan hadis-hadis riwayat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Hadis yang ke
Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-11 riwayat daripada Imam Al-Bazzar radhiyallahu taala anhu, ma qubida nabiyyun qattu hatta ya ummuhu rajulun min ummatihi. Tidak akan diwafatkan seorang nabi sehinggalah diletakkan di tempatnya seseorang lelaki daripada umatnya. Tidak akan diwafatkan seorang nabi sehinggalah tempat nabi sholat yang biasa menjadi imam, ada orang lain sahabat yang menggantikan baginda menjadi imam. Hari terakhir baginda sholat subuh berjamaah, sampai 3 kali baginda pingsan. Tanya, dah solat belum? Belum ya Rasulullah. Perintahkan Abu Bakar untuk mengimami kaum muslimin untuk solat. Sayyidina Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, ayah saya itu orang yang hati dia rawan, takut tak selesai solat nanti. Dan betul, Abu Bakar ada orang yang sangat hati dia lembut. Tetapi karena ini arahan sampai 3 kali daripada waktu habis, maka Sayyidina Abu Bakar maju untuk mengimami. Sehingga pada kali ketiga baginda berusaha, berhasil untuk keluar tempat solat, dipapah ataupun dibawa oleh 2 orang lelaki, itu Sayyidina Fadl dan Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu. Maka daripada hadis ini menunjukkan bahwa seorang nabi tidak akan wafat, tidak akan dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak akan dipanggil oleh Allah taala, sehinggalah di tempat yang nabi biasa memimpin salat ada orang lain yang berdiri melakukan atau menjadi imam. Berarti pada saat itu nyatalah bahwa itulah detik-detik terakhir Rasulullah SAW bersama umatnya. Dan hadis yang ke-12, ma min rajulin yadhnibu dzamban fayatawaddau fayuhsinul wudu'a thumma yusalli rak'ataini fayastaghfirullaha illa ghufira lahu. Riwayat Imam Ahmad dan Ashabus Sunan dan Imam Ibnu Majah. Tidaklah melakukan dosa seorang lelaki. Ini maksudnya bukan hanya laki-laki, bukan hanya kita kaum laki, semuanya, seluruhnya termasuk wanita. Kemudian beliau berwudu dengan elok dan bersolat 2 rakaat dengan sempurna, guna beliau memohon kemaafan, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, melainkan Allah akan memaafkannya. Ini disebut dengan solat sunat taubat. Solat sunat taubat termasuk bagian daripada solat sunat mutlak. Solat sunat mutlak yang dia tidak terikat dengan waktu. Solat sunat mutlak dia tidak terikat dengan waktu, dia tidak boleh dikerjakan di waktu tahrim. Waktu tahrim itu selepas solat subuh sampailah terbit matahari, selepas solat asar sampai tenggelam matahari. Ini waktu tahrim, waktu dilarang untuk melakukan solat. Tetapi tidak semua solat. Solat sunat mutlak. Kalau kita berwudu, contoh katakan selepas daripada subuh ini kita batal, kita wudu, kita nak solat sunat wudu, dipersilakan. Sebab kita selepas melakukannya, selepas berwudu. Maka dengan kaedah daripada para ulama bahwa solat sunat yang boleh dikerjakan di waktu tahrim, waktu diharamkan melaksanakan solat sunat, yaitu solat sunat mutlak selepas subuh sampai terbit matahari, selepas asar sampai tenggelam matahari, itu adalah yang dibolehkan, itu adalah yang sebabnya terdahulu. Kita wudu dulu,
baru kita solat sunat. Masuk ke masjid selepas subuh ataupun selepas solat asar, kita nak tahiyatul masjid, boleh kita solat, tak ada masalah. Kita ada qadaan, misalnya qada solat qabliyah subuh, kita qada. Misalnya selepas solat subuh, kalau kita solat terus direct, nanti orang tanya itu solat apa pula. Kita tunggu, kita tangguhkan sampailah terbit matahari, misal saja, ataupun tak tunggu terbit matahari, kita tengok orang dah tak ada, kita solat. Kalau kita solat, misal kan tiap-tiap lepas subuh dia solat sunat, lepas solat subuh solat, tanya, kenapa haji solat? Qada solat qabliyah subuh. Bolehkah diqada solat sunat? Boleh. Kalau kita terbiasa melakukan solat sunat, kalau kita tertinggal, boleh diqada. Jadi melakukan solat qabliyah subuh selepas subuh qada, misalkan, boleh. Yang tak boleh itu adalah solat sunat yang mutlak. Mutlak itu artinya bukan qadaan, bukan solat yang tertinggal, bukan solat yang mungkin ada pada masa teringat kita dulu banyak meninggalkan solat. Lepas solat subuh, buat solat subuh lagi, qada yang tertinggal. Lepas solat asar kita ada tertinggal solat asar, qada. Tadi sebelum asar kita dah qada, dah katakan ada 100 solat asar yang tertinggal sebelum taubat dahulu. Buat selepas asar, tak ada masalah. Yang tak boleh itu solat sunat mutlak. Salat sunat mutlak yang tidak bergantung dengan waktu. Salat sunat mutlak itu macam usolli sunnatan rakaataini, saja aku salat sunat 2 rakaat karena Allah Taala. Itu niatnya. Allahu Akbar. Ataupun saya aku salat 4 rakaat, Allahu Akbar. Saya aku salat sunat 10 rakaat, Allahu Akbar. Buat 10. Itu salat sunat mutlak. Tapi tak boleh dikerjakan selepas salat subuh sehinggalah terbit matahari. Maknanya tunggu terbit matahari dulu. Selepas salat asar sehingga tenggelam matahari. Itu kalau kita nak buat solat sunat mutlak. Itu arti solat sunat mutlak. Nah, solat sunat taubat ini dia termasuk di dalam senarai solat sunat mutlak. Maka para ulama elok kalau nak buat solat sunat taubat ini selepas maghrib. Itu eloknya. Bacaannya nak baca qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, qul huwallahu ahad rakaat 2, tak ada masalah. Sebab itu lepas salam kiri kanan baca istighfar atau sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, seterusnya. Ataupun minta ampun dengan maksud kita sendiri kenapa kita salat sunat. Dosa yang kita telah buat, kita tunjukkan, kita minta ampun kepada Allah dengan melaksanakan solat sunat, maka solat sunnah kita, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis yang ke-13. Ma qubida nabiyan, ma qabadallahu nabiyan illa bil maudi illadhi yajibu ayyudfana fi, riwayat Imam At-Tirmizi. Tidaklah diwafatkan seorang nabi melainkan di tempat mana dia akan dikebumikan, akan disemadikan. Setelah kewafatan baginda Rasulullah SAW terjadi perbalahan antara kaum Ansar dan kaum Muhajirin. Kaum Ansar adalah mereka-mereka yang berada di Madinah. Kaum Muhajirin adalah orang-orang yang datang daripada kota Makkah yang menyertai hijrah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah wafat baginda Rasulullah, selain daripada memikir mereka mengambil berat siapa penggantinya, juga mereka memikirkan
di mana sepatutnya dikebumikan. Sebab mereka tidak diberitahu oleh Nabi secara khusus, nanti kalau aku meninggal, aku wafat, kuburkan di sini, di sini. Nabi tak sebutkan kepada para sahabat. Sehingga selepas Rasulullah wafat, terjadi sedikit ketegangan antara para sahabat. Kumpulan daripada Ansar mengatakan, kubur sinilah. Di sinilah baginda meninggal dunia, wafat di Madinah. Kata orang Muhajirin, kena bawa balik ke Makkah. Sebab disitulah baginda Rasulullah lahir, membesar, kemudian memulakan dakwahnya. Lagi banyak masanya, 13 tahun di Makkah. Maknanya saling mereka berargumentasi, tak dapat keputusan apa-apa. Di Makkah masih ramai keluarga baginda Rasulullah SAW. Dan Makkah pun dah jadi kota orang-orang beriman. Tak ada masalahnya. Kita boleh bawa ke Makkah, dan kuburkan di sana. Tempat di sana ada tanah haram. Solat di dalam Masjid Al-Haram, pahala dia 100.000. 100.000 kali ganda. Satu kali solat subuh bernilai 100.000, seperti solat 100.000 kali di selain Masjidil Haram. Sementara di Madinah 500. 1.000, bukan 1.000. Di Masjidil Haram 100.000, di Madinah 1.000 kali ganda saja. Kita kena bawa ke tempat yang paling mulia, di tanah haram Makkah. Tak boleh kena di sini juga. Lama terjadi ketegangan. Maka alhamdulillah Rasulullah SAW pernah berpesan, menyampaikan berita kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, bahwa Allah tidak akan mewafatkan seorang nabi kecuali di tempat yang dikehendaki untuk dikebumikan. Berarti maknanya sekarang Nabi wafat di mana? Di Madinah. Berarti kena dikuburkan di Madinah. Nabi pernah berkata demikian. Nabi pernah berpesan seperti itu. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq memutuskan perbalahan yang terjadi. Akhirnya kaum Muhajirin dan kaum Ansar bersetuju dan akur untuk dikebumikan Rasulullah SAW di Madinah. Masih lagi terjadi perbalahan. Nak dikuburkan di mana? Di Madinah. Apakah di Baqi? Di belakang Masjid Nabawi? Di Baqi Al-Gharqad? Ataupun Jannatul Baqi bersama sahabat yang lain? Itu pun jadi masalah juga. Ada hadis yang mungkin pernah kita baca sebelumnya, bahwa di mana Nabi wafat, disitulah mana, di rumah di masjid, di mana dekat situ. Bukan hanya menunjukkan di negerinya, tetapi di tempat baginda wafat. Maka dikuburkanlah baginda di tempat atau di bilik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu, apakah selesai? Masih lagi menyisakan. Kemudian apakah kena dimandikan? Macam mana? Siapa yang akan memandikan? Kemudian sampai itu, siapa yang akan menggantikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bahasa senang, bahasa kita tuh betul-betul guncang Madinah ketika wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat tidak ada pengalaman untuk mengurus seorang jasad seorang nabi yang mulia. Maka wajar, maka dikatakan sampailah 3 hari barulah selesai masalah-masalah. Dikuburkan Rasulullah dengan selamat, pelantikan, berbaiat para sahabat kepada Abu Bakar As-Siddiq, yang mana sebelumnya juga terjadi kekecohan, sehingga dituduhkan. Nah, ini bahasanya dituduhkan. Sayyidina Ali
tak mau berbaiat. Bukan Sina Ali tak mau. Sina Ali termasuk keluarga baginda. Baginda kena menyelesaikan urusan-urusan terkait dengan dengan kebumian Rasulullah SAW. Tapi agak terlambat untuk berbaiat. Bukan tak mau. Tapi orang-orang yang membenci kepada para sahabat mengatakan mereka para sahabat sengaja untuk tidak melibatkan Sayyidina Ali dalam pelantikan, merebut kuasa yang sepatutnya milik Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala. Ini adalah fitnah. Sehingga sampailah hari ini mereka tidak menerima kepemimpinan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi ada daripada kalangan puak mereka yang oke-oke saja. Mana oke-oke saja, tak ada masalah Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah, akan tetapi kalau Ali menjadi khalifah tentu lebih afdal. Itu menurut mereka. Kalau kita sunnah wal jamaah, Sayyidina Ali menjadi khalifah ikut urutan yang kita tahu, khalifah yang keempat. Maka tuan-tuan rahimakumullah, ini salah satu daripada tujuan Imam As-Suyuti mengarang kitab Tarikhul Khulafa ini agar kita dapat pencerahan. Kita dah baca sebelum macam mana iktiraf Sayyidina Ali. Ketika ditanya beliau, macam mana menurut pendapat kamu wahai Ali tentang Abu Bakar As-Siddiq? Maksudnya orang ni sokong Sayyidina Ali untuk naik jadi khalifah supaya rampas kuasa. Maka tu dia mencoba menyucuk Sayyidina Ali dengan bahasa, apa Abu Bakar yang jadi khalifah? Kau setuju ke Ali? Bahasa murah, kau lebih seperti itu. Kata Sayyidina Ali, macam mana saya tak setujunya? Kalau dalam urusan dunia, dalam urusan solat saja, Rasulullah menunjuk Abu Bakar As-Siddiq menjadi imam. Urusan agama, Sayyidina Abu Bakar disuruh. Ramai sahabat yang hafiz, yang alim. Sayyidina Umar ada, Sayyidina Uthman ada, Sayyidina Ubay bin Ka'ab ada. Tapi Rasulullah 3 kali Nabi setelah pingsan sebelum sampai boleh keluar ke masjid ketika hari terakhir, tetap juga Sayyidina Abu Bakar Rasulullah mencari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kata Sayyidina Ali macam mana tak setujunya, sedangkan dalam urusan agama saja Sayyidina Abu Bakar ditampilkan oleh Rasulullah, dikehendaki oleh Rasulullah untuk memimpin. Apa tak lagi urusan dunia, menjadi khalifah, menjadi pemimpin. Ini urusan dunia, lagilah saya iktiraf. Tapi itu juga tidak juga menyembuhkan penyakit sakit hati puak-puak ni, sehingga tetap juga mengkeji para sahabat. Sehingga kalau tuan-tuan dengar kita ni dikatakan puak, apa bahasa tu, gila sakipah ni katanya. Ataupun bahasa kasarnya kan, setelah waktu Rasulullah wafat, pelantikan Rasul khalifah pemimpin selepas Rasulullah SAW duduk di Saqifah Bani Sa'idah. Jadi kita ni dikatakan puak-puak Saqifah ni apa ni? Korang tak tahu apa. Kalian ini dituduhnya kita seperti itu. Jadi sahabat itu dituduh merampas kekuasaan, merampas hak Sayyidina Ali. Itu yang tak sedap kita dengar tu. Kalau mereka katakan ya, pemilihan itu pada masa itu, minta maaf dengan bahasa itu, demokrasi lah. Suara terbanyak dengan masing-masing hujah, maka mereka tampilkan. Sampailah bahwa supaya ada 2 pemimpin. Dari kaum Ansor ada 1 pemimpin, daripada kaum Muhajirin ada 1 orang. Akan jadi dualisme. Siapa yang diikuti? Takut nanti terpecah umat Islam, yang sokong Ansor ikut orang Ansor, pemimpin Ansor yang Muhajirin ikut orang Muhajirin, akhirnya kan jadi bergaduh nanti. Jadi masalah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, Sayyidina Umar dengan tegas maju ke hadapan. Maju ke hadapan untuk angkat tangan Sayyidina Abu Bakar untuk berbaiat. Akhirnya mereka pun bersetuju dengan hujah-hujahnya. Masing-masing menyebutkan kelebihan-kelebihan. Kaum Ansor kelebihan dia macam ni. Dalam hadis Sahih Bukhari disebutkan, kalau ada 2 lorong, 2 jalan,
Katakan ini lembah yang dilalui oleh orang Ansor, ini lembah dilalui oleh orang Muhajirin. Kata Rasulullah, kalau ada dua jalan, dua lembah, saya akan ikut dengan lembah yang dilalui oleh orang-orang Ansor. Disebutkan satu persatu. Kalau macam ini berarti menang kaum Ansor untuk jadi pemimpin pada masa itu? Tak. Sayyidina Abu Bakar mengatakan pemimpin daripada Quraisy. Akhirnya maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lah dilantik. Selesai masalah. Bukan selesai macam tu. Ada lagi masalah murtadnya apa? Musailamah Al-Kadzab dengan puak-puak dengan kumpulan dia. Dah mula membesar sehingga yang dahulu bayar zakat setelah wafat Rasulullah tak mau lagi bayar zakat, tak mau lagi solat. Dia kata tak ada ketaatan lagi dah sebab Rasulullah dah wafat. Banyak persoalan-persoalan yang timbul setelah Rasulullah wafat. Tetapi alhamdulillah baginda telah berpesan kepada para sahabat sehingga semua itu settle dengan pesan-pesan yang telah disampaikan. Karena tak mungkin contoh misal saja. Wahai Abu Bakar, kamu mengatakan bahwa pemimpin daripada Quraisy. Ada siapa yang menjadi saksi pada saat Rasulullah bersabda? Kalau dihujah macam tu jadi masalah lagi. Ternyata alhamdulillah bukan hanya saya pada saat itu ketika Nabi SAW bersabda. Alhamdulillah selesai. Dilantik khalifah. Tak ada lagi pergaduhan masalah khalifah. Sampailah naik Abu Bakar Siddiq 2 tahun setengah, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala. Nah, pada zaman Sayyidina Ali setelah paling nyata nampak zamannya itu zaman setelah Sayyidina Umar wafat. Saat dibunuh oleh Aba Lu'lu, ditikam oleh Aba Lu'lu Al-Majusi. Macam mana boleh Aba Lu'lu jadi menikam khalifah sedang memimpin solat? Dia dibawa oleh salah seorang sahabat karena dia punya kepakaran dalam membuat senjata. Atas rekomen daripada sahabat berkenaan, maka dia pun bebas walaupun dia tetap dengan agama Majusinya. Ada katakan dia tu pura-pura memeluk Islam. Sehingga dia dah pikirkan, dia dah pertimbangkan dendam kesumat yang sejak dahulu dia kena tuntaskan. Ketika wafat Sayyidina Umar Ibn Khattab, maka dia pun berhasil ketika Khalifah Amirul Mukminin Umar Ibn Khattab memimpin solat, dia masuk menyelinap, tikam, sampaikan bahasa yang diceritakan dalam hadis itu. Ketika Sayyidina Umar minum susu itu keluar. Minum susu itu keluar sebab perut terbuka. Usus itu dah belah, dah pecah. Tapi satu yang paling menakjubkan ketika saat baginda tergeletak di tempat solat itu setelah ditolong oleh para sahabat, tempat beliau bertanya. Karena beliau pernah mendengar Rasulullah bersabda, Umar, akhir daripada kehidupanmu di dunia itu adalah kamu minum susu. Kata Sayyidina Umar, dah tahu dah. Maknanya tak lama dah sebab minum susu terus keluar. Sebab usus dah terpotong. Kemudian beliau bertanya, wahai sahabatku semua, saya nak tahu siapa yang melakukan ini. Apakah saudara kita yang beriman atau siapa? Ketika disampaikan Aba Lu'lu Al-Majusi, kata Sayyidina Umar, alhamdulillah. Kalau macam tu maknanya kematian baginda tidak membabitkan saudara seiman. Yes, kita tahulah nasib Aba Lu'lu selepas itu. Nah sekarang, na'udzubillah, kita tak pasti berita itu betul dan tidaknya. Tapi kita tengok di gambarnya, kubur Aba Lu'lu itu menjadi tempat mereka puak Syiah ni buat ritual. Jadi pahlawan. Na'udzubillah. Cuma itu kan berita yang kita nampak di gambar. Kubur Aba Lu'lu. Dia Majusi. Cuma kerana berhasil membunuh Sayyidina Umar, kerana bencinya orang-orang Syiah kepada sahabat Nabi, dituduh dan merampas kuasa.
Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, maka itulah yang terjadi. Ala kulli hal, tuan-tuan rahimakumullah, perjuangan Islam semenjak dahulu lagi memang dah berdepan dan menghadapi berbagai macam cara, banyak macam-macam musibah, banyak macam dugaan. Berhasil juga Islam sampai ke negara dan negeri kita. Kita jaga. Sekarang kita tak diperintahkan untuk mengangkat senjata, hanya diperintah untuk mengangkat takbir aja. Bahasanya angkat takbir pun susah, bukan angkat senjata. Allahu Akbar, sembahyang maksudnya, itu pun berat. Maka minta tolonglah kepada kita, pastikan anak-anak kita, keluarga kita itu mudah mereka untuk melaksanakan sholat. Bukan untuk angkat senjata, untuk angkat takbir. Tapi bukan takbir Allahu Akbar tapi tak solat. Takbir urusan demo Allahu Akbar laju. Tapi urusan takbir nak solat hilang. Nah, itu tak betul. Maka tuan rahimakumullah, kita kena tegakkan Islam di dalam rumah tangga kita, nanti akan akan juga kepada lingkungan kita. Macam mana kita nak bertanggung jawab nanti ketika Rasulullah SAW tanya kepada kita, wahai kamu umatku, kamu Islam, apa yang kamu dah lakukan dengan agamaku? Kalau kita diminta pertanggungjawaban, kita ada jawaban. Alhamdulillah ya Rasulullah, saya ini bukan ustaz, ya alhamdulillah, istri, anak, alhamdulillah, pandai mengaji, pandai sembahyang, pandai solat, alhamdulillah, santar dia ke Mahatapis untuk didik Rasulullah. Mana ada jawaban kita? Kalau ditanya misal apa yang kita buat? Alhamdulillah Rasulullah, saya solat, saya puasa, saya bayar zakat pada masa waktunya sampai. Kalau Rasulullah kata itu untuk diri kamu sendiri, untuk agama mana? Tapi cukuplah untuk diri kita sendiri itu. Daripada langsung diri pun tak lolos, solat tak jaga, puasa tak buat, haji pun tak buat, duit banyak, untuk diri tak buat, jangan kata untuk dakwah kepada lingkungan. Takut kita disoal oleh baginda Rasulullah SAW, kita tak boleh jawab. Hadis yang ke-14 terakhir, lagi menunggu waktu duha. La'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Riwayat Imam Abu Ya'la. Allah telah melaknat orang-orang Yahudi dan Nasrani. Mereka menjadikan kubur para nabi-nabi mereka itu sebagai masjid. Di sini minta maaf sedikit supaya tidak keliru kita, bahwa perangai Bani Israel itu Yahudi dan Nasrani semenjak dahulu lagi dah dikhabarkan bahwa mereka menjadikan kubur-kubur para nabi itu sebagai masjid. Artinya mereka solat menghadap ke kubur, karena orang itu orang soleh, mereka meminta kepada orang soleh tersebut. Itu yang dilarang. Tapi kalau sekarang berlaku ada orang ziarah ke kubur orang soleh meminta kepada Allah, tentu tak masuk dalam hadis ini. Tak boleh dikatakan ini yang dimaksud. Tak boleh ziarah kubur, tak boleh doa di kubur. Itu bukan itu. Para ulama bahaskan banyak tentang hadis ini. Setiap tulis kitab, beberapa kitab dituliskan tentang macam mana doa di kubur. Bahkan Imam Az-Zahabi ini seorang alim hebat, punya kitab Al-Kabair, 70 dosa-dosa besar. Beliau yang mengatakan bahwa doa dikabulkan, cepat dikabulkan oleh Allah apabila berdoa di makam para nabi dan di makam orang soleh. Tapi doanya kepada Allah. Ini kata Imam Az-Zahabi.
Jadi kalau ada orang ziarah kubur, baca Quran di kubur seperti yang kita lakukan, itu tidak masalah. Bukan kita jadikan masjid, kubur jelas. Tapi orang Bani Israel itu betul-betul mereka itu menjadikan kubur pada mereka itu sholat ke situ. Tak buat masjid khas untuk tempat ibadah. Bahkan minta maaf dengan bahasanya, ayat ini, hadis ini boleh disandingkan dengan cerita Ashabul Kahfi, yang mana mereka, tempat mereka di gua tuh, ketika mereka menyelamatkan diri pada raja sampailah bahkan bahasa itu dah bertukar duit, mata uang tuh dah bertukar. Kita sejak dahulu lahir sampai hari ini masih ringgit, sampai mata uang tuh bertukar, dah berganti dengan generasi. Sehingga ketika mereka wafat, mereka dikuburkan. Jadi dalam Al-Quran pun ada arahan untuk, artinya tempat di mana mereka dikuburkan itu orang-orang baik itu, tapi bukan sholat sebagai tempat menghadap kubur. Sehingga para ulama mengambil jalan keluar tentang ini. Kalau misalkan ada seorang alim misalnya punya pondok pesantren, punya ma'had tahfiz, kadang-kadang beliau berwasiat dikuburkan di sekitar ataupun di kawasan masjid, seperti masjid di sungai Datuk Dagang, itu kan belakang dia kuburan. Itu rata-rata masjid itu seperti di Ampuan Rahimah, belakang dia kuburan. Di Indonesia tuh banyak masjid-masjid yang sekitarnya kuburan. Sehingga para ulama tak mengapa. Sebab antara kuburan itu ada dinding masjid, ada tembok masjid. Tak mengapa, tak termasuk. Kalau macam tu misalkan, tak boleh, macam mana nak selesaikan masalah yang berlaku di Masjid Nabawi? Bukankah kubur baginda Rasul dalam masjid sekarang? Setelah terjadi perluasan masjid, kubur baginda berada di masjid. Dulu bilik Rasulullah SAW, bilik baginda. Sekarang dah masuk ke dalam Masjid Nabawi. Sehingga para ulama memberikan keputusan, memberikan jalan keluar. Kalau masjid dah dibina, jangan kuburkan orang dalam masjid itu. Nah sekarang kalau masjid dah ada, terjadi pelebaran, terulang, nak dipindahkan boleh. Cuma yang pasti itu jangan cepat menuduh orang pergi ziarah kubur, ni menjadikan kubur sebagai masjid, dia kata. Surau sunyi, ziarah kubur, Masya Allah. Kata kalau tuan-tuan mungkin sekali-kali lah ziarah ke Wali Songo di Indonesia. Kalau di tempat kita di situ alhamdulillah agak, bukan tak ambil berat, agak sunyi ziarah makam-makam aulia Allah. Tapi kalau Indonesia itu orang tak balik-balik, maksud orang tu berganti. Pergi yang ni, keluar yang ni, masuknya tu 24 jam. Mengenang jasanya, mengenang perjuangan mereka. Doa. Ramai orang-orang yang diberikan oleh Allah kesempatan untuk berziarah kepada aulia Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi bukan meminta kepada pemilik kubur, kepada sahibul makbarah tadi itu, minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kekuatan dan pencerahan, sehingga Allah tidaklah menjadikan kita orang-orang yang terlalu cepat untuk melontarkan ataupun menuduh saudara-saudara kita. Kalau kita nampak dia melakukan kejanggalan ketika di ziarah kubur, kita dengar dia, wahai tok puan, tok siapa minta rezeki yang luas, itu kita tegur. Akhi, wahai saudaraku, itu minta kepada Allah, bukan kepada penghuni kubur. Tapi kalau dia minta kepada Allah, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma sholli ala sekian doa dia, itu berarti minta kepada Allah, biarkan. Sebab itu pun diiktiraf oleh para ulama. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan, kekurangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ta'ala wa 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ya Allah ilman nafi'an rizqan wasi'a
halalan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina wadina ila sawa'is sabil. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.